Ràb ùnd Fùchs nàch Äsop. E Ràb het einisch e Mocke Käs gstohle ùnd ìsch mìt dem ùff ne Baum gfloge. Det het er ì àller Rueh sini Büti welle fresse. Àber d'Raabe chönnt nìt ruhig esse, die hend ìmmer Party ùn müechet viel Kràch. Wäge dem het ne e Fùchs, wo gànz ì de Nüechi gsi ìsch, gehört. De Fùchs ìsch gschwind zùm Baum gsprùnge ùnd het àgfànge, em Ràb z'schmeichle. „Oh Ràb, wàs bìsch du nur für e wùnderprächtiger Vogel! Wenn di Gsàng so schön ìsch wie dis Gfìtter, de sott me dich direkt zùm König vo àllne Vögel chröne.“ Em Ràb hend die Schmeichelie so guet da, dàss e si Schnàbbel wiit ufgsperrt het, ùm em Fùchs öppis vorzsìnge. Debi ìsch em de Käs ùs'm Mul trolet. De Fùchs het de Käs sofort gschnappet ùn gfresse ùnd luut glachet über de naivi Ràb.